Kita lanjutkan kembali hadis nomor 3 Sahih Bukhari dalam buku Permulaan Wahyu. Haddatsana Yahya ibnu Bukair qala haddatsana Laisu an Ukail an Ibnu Syihab an Urwah bin Zubair an Aisyah ummul mukminin annaha qalat awwalu ma budi'a bihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam minal wahyi ru'yas solihatu fin naum fakana la yara ru'ya illa ja'at misla falaqis subh summa hubbiba ilaihil khala wa kana yakhlu bi ghari hira'in fayatahannasu fihi wa huwa ta'abbudul layali zawatil adadin qabla ayyang zi'a ila ahlihi wa yatazawwadu zalik. Dari Siti Aisyah ibu kaum mukminin bahwasanya dia berkata, permulaan wahyu yang datang kepada Rasulullah SAW adalah dengan mimpi yang benar dalam tidur, dan tidaklah beliau bermimpi kecuali datang seperti cahaya subuh. Kemudian beliau dianugerahi kecintaan untuk menyendiri, lalu beliau memilih gua Hiro dan bertahannud, yaitu ibadah di malam hari dalam beberapa waktu lamanya, sebelum kemudian kembali kepada keluarganya guna mempersiapkan bekal untuk bertahannud kembali. Summa yarji'u ila Khadijah wa fayatazawwadu limisliha hatta ja'ahul haqqu wa huwa fi khira faja'ahul mulaku faqala iqra' faqala ma ana biqari' qala fa akhadhani faqattani hatta balagha minnil jahda summa arsalani faqala iqra' qultu ma ana biqari' fa akhadhani faqattani saniyah hatta balagha minnil jahda summa arsalani faqala iqra' faqultu ma ana biqari' fa akhadhani faqattani salisah summa arsalani faqala iqra' bismi rabbikal ladzi khalaqal insana min 'alaq iqra' wa rabbukal akram. Kemudian beliau menemui Khadijah mempersiapkan bekal sampai akhirnya datang Al-Haq. Saat beliau di Gua Hiro, malaikat datang seraya berkata, bacalah. Beliau menjawab, aku tidak bisa baca. Nabi SAW menjelaskan, maka malaikat itu memegangku dan memelukku sangat kuat. Kemudian melepaskanku dan berkata lagi, bacalah. Beliau menjawab, aku tidak bisa membaca. Maka malaikat itu memegangku dan memelukku sangat kuat. Kemudian melepaskanku dan berkata lagi, bacalah. Beliau menjawab, aku tidak bisa baca. Malaikat itu memegangku kembali dan memelukku untuk ketiga kalinya dengan sangat kuat, lalu melepaskanku dan berkata lagi, bacalah dengan menyebut nama Tuhanmu yang menciptakan. Dia telah menciptakan manusia dari segumpal darah. Bacalah, dan Tuhanmu lah yang Maha Pemurah. Faraja'a biha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yarjufu fuaduh fadakhala ala Khadijah binti Khuwailid radhiyallahu anha faqala zammiluni
fazammaluhu hatta dhahaba anhu raw faqala li Khadijah wa akhbaraha al-khabar laqad khasyitu ala nafsi faqalat Khadijah kalla wallahi ma yukhzika wa abada innaka la tasilur rahim wa tahmilul kalla wa taksibul sa'du wa taqrid dhaif wa tu'inu ala nawaibil haqq. Setelah itu Nabi pulang ke rumah Khadijah binti Khuwailid lalu berkata, selimuti aku, selimuti aku. Khadijah menyelimutinya sehingga hilang rasa takutnya. Kata Nabi kepada Khadijah binti Khuwailid, sesungguhnya aku cemas atas diriku. Khadijah menjawab, jangan takut. Demi Allah, Tuhan tidak akan membinasakan engkau. Engkau selalu menyambung tali persaudaraan, membantu orang yang sengsara, mengusahakan barang keperluan yang belum ada, memuliakan tamu, menolong orang yang kesusahan karena menegakkan kebenaran. Fantalaqat bihi Khadijatu hatta atat bihi Waraqah bin Nawfal ibn Asyad ibn Abdul Uzza ibn ammi Khadijah wa kana imra'atan tanassara fil jahiliyah wa kana yaktubul kitabal ibraniyah fayaktub minal inzili bil ibraniyati ma syaa Allahu ya yaktub wa kana syekhun kabiran qad amiyah faqalat lahu Khadijatu ya ibna ammi isma' min ibni akhika faqala lahu Waraqatu ya ibna akhi ma zadara fa akhbarahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam khabar ma ra'a. Setelah itu Khadijah pergi bersama Nabi menemui Waraqah bin Nawfal bin Asyad bin Abdul Uzza, yaitu anak paman Khadijah yang telah memeluk agama Nasrani. Pada masa jahiliyah itu ia pandai menulis buku dalam bahasa Ibrani, maka disalinnya kitab Injil dari bahasa Ibrani seberapa yang dikehendaki Allah dapat disalin. Usianya kini telah lanjut dan matanya telah buta. Khadijah berkata kepada Waraqah, wahai anak pamanku, dengarkan kabar dari anak saudaramu ini. Waraqah bertanya kepada Nabi, wahai anak saudaraku, apa yang terjadi atas dirimu? Faqala lahu Waraqah, hadan namusul lazi nazzalallahu ala Musa sallallahu alaihi wasallam ya laitani fiha zada'a laitani akuna hayyan yukhrijuka qaumuk. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam awamuk rijiyahum qalan na'am lam ya'ti rajulun qattu bimisli ma ji'ta bihi illa udiya wa ayyudrikni yawmuka ansurka nasrum mu'azzara summa la yashab waraqatu atu fi fi wa fatar wahyi. Nabi menceritakan kepadanya semua peristiwa yang telah dialaminya. Waraqah berkata, inilah namus yang pernah diutus Allah kepada Nabi Musa. Duhai, semoga saya masih hidup ketika kamu diusir oleh kaummu. Nabi bertanya, apakah mereka akan mengusir aku? Waraqah menjawab, ya betul. Belum ada seorang pun yang diberi wahyu seperti engkau yang tidak dimusuhi orang.
Jika aku masih mendapati hari itu, niscaya aku akan menolongmu sekuat-kuatnya. Tidak beberapa lama kemudian Waraqah meninggal dunia dan wahyu pun terputus untuk sementara. Qala Ibnu Syihab wa akhbarani Abu Salamah bin Abdurrahman anna Jabir bin Abdillah Ansariyah qala wa huwa yuhaddatsu an fatratil wahyi faqala fi hadisi baina ana amshi id sami'tu sautan minas samaa'i farafa'tu basari faidal malakul ladzi ja'ani bihira'in jalisun ala kursiyyi minas samaa'i wal ard fara'ibtu minhu faraja'tu faqultu zammiluni fa'anzalallahu ta'ala ya ayyuhal mudassir qum fa'anzir ila qawlihi wa rujja fahajur fahamiyal wahyu wa taba'ahu Abdullah ibn Yusuf wa Abu Salih wa taba'ahu Hilal ibn Raddadin anis Zuhri wa qala Yunus wa Ma'marun bawadiruh. Ibnu Syihab berkata telah mengabarkan kepadaku Abu Salamah bin Abdurrahman bahwa Jabir bin Abdullah al-Ansari bertutur tentang kekosongan wahyu sebagaimana yang Rasulullah SAW ceritakan. Ketika sedang berjalan aku mendengar suara dari langit. Aku memandang ke arahnya dan bertanya, malaikat yang pernah datang kepadaku di Gua Hira duduk di atas kursi antara langit dan bumi. Aku pun ketakutan dan pulang dan berkata, selimuti aku, selimuti aku. Maka Allah Ta'ala menurunkan wahyu, wahai orang yang berselimut, sampai firman Allah dan berhala-berhala tinggalkanlah. Sejak saat itu wahyu terus turun berkesinambungan. Hadis ini juga diriwayatkan oleh Abdullah bin Yusuf dan Abu Salih, juga oleh Hilal bin Radda dari Az-Zuhri, dan Yunus berkata, dan Ma'mar menyampaikan bahwa dia mendapatkan dari Az-Zuhri.